Merdimê delalî, ma ewro Yeniköy de cêrin de, Çermug de. Nika ju embaz yetimi. Embaz, namê to çi yo? Namê mi Cevat o. Çiçî? Cevat, Cevat. Cevat. Senîn ê birayê mi, rehet ê? Sağ ol, Allah ta razî bo, ti de weş bî. Ti se kenî, rehet? Berxudar be. No lajekê to yo? E, lajekê min o. Allah vardo. Allah razî bo. Beyê çend tenî de estê? Di tenê kênek est. Allah vardo. No qijê ci yo? En qijê ci no. He, kênî kamcî nîyê? Jûna, jûna. Maşallah. He. He. Ay maya to ya? Ay ma. Maya to ha, Allah vardo. Allah razı. Yanî koyê şima bol weş ê ya. Öyle, öyle idare ken. Yanî koyê şima, mixay wa her kes bivîno, dawet kirê milleti. Ma bêrê ma yanî, ma kuda dawet kirê abi ma. De mixay silasnayen de wa bizanê. Silasnayen ma xo ra yenê ma vajê. E, yenê neke? He. Ray berbat a, newe tira şura amo. Ama berbat abi. Ray berbat a, vallahi. Pêro nê lajekê mi va, Baranî va ma île ma şimi Yeniköy. Baran! Ti kotî la? Bo mi ra? Ti çira herî dima pey xo nimnenî? He? Hele î cin çayne. E, cin çayne gan. Tirkî mal bo mi ra, her tirkî nêzano. Bo kutik, kutik bo şima. Cin çay. He. Ha, bo tur, ha, Berfin biraz. Aman. Baran. Er weş o? Bo mi. Tirkî ma ya, her tirkî nêzan, kutik. Allah Allah. Hı, neyse. Vay birayê min ê delalî, şima vînenê. Koyê na Încî koy bol weş ê ya. Koyê Veyveke, ha. Şima ra îseno, a bon. Daha nê koya ra daha weş koy estê? Cevat to wane ke? Cevat. La wele mi çim varda nana rikte to. Ma bidê to ya. Tamam. Çend vanê nay? E. Vay, vay, mevaje ma feqîr im. La wele ez nêzano. To aqil de to tawa esto muhaqqaq. Tenê ki cêr vaji, mi rê vaji. Ha. Ma se vajî, ma nêzanê. Mi çar tenî bizî estê, bizî kolê. He. Îno dano to, ewna parayî dano to. Tamam? Beno, o çi beno? Beno. İki tane büyük köpek. Tamam, mi bizî day to, di tenî bizî. He. Diya bizî ke jî poş şeş mengê. He. Qehrî vajim. Bakın ben Çend bizî to sera? E, fiyatê mange nalek vaj. Nalek ma nêzanê abi ya. Ya vaj, ha, yo tayê vaj. Ma şima ana ra pers kim. Hebî. Çok pes. Ti bijî bê mixay. Ez yena, ez yena. Ez çijê na mangir, vallahi ena manga ez tahmînen vajî, he, no hesaba 8 kilo şit dana. Oğru, oğru. Winî yo? Winî, winî yo. Va em çend kilo şit dana na? Ma nêpeyman. Aman. Ne, ma nêpeymito ki Îbrahîm. Senî nêpeymito? Ma şitê ci ma aman, aman. Berfin pay çekena ha bon. Ne, ne, pay nêçekena. Pay nêçekena. Pay nêkena, he. Manga to yî çarzeyî ya. Winî ya? E, na. He. E, wa zano ke. Bon, mi abi dewar kard weye ha. E. Ya, zano. Ma sînagî senî dewar warî nêkenê. Nay, esmer nay, makî yarda. Winî ya? E. Aynı makî yarda. E. Makî yarda. Şima namê ci Xampul nabî pa. Xampul. Makî nêbîna. Lêleka ci kamcî lêle? Ma rota. Rota. He. Sadiqî silasnenê. He. Tiya camî pey de nişeno ro, he, kiriya. O lazekê mi qay ey pêro ruşto, va şu dewa ma jî banzi va. Va ti heme cay geyrinê. E, namê to xêr? Namê mi Komutan o, Sînag ra. E. O wina raya şima gavanî vindarnê ya, o ez o îşte. O bêmraz ez o. Şima to jî mi rê zewtî day qa o çax? Ne, ne, ma çi zewtî bidî. Vallahi. Ela mi qa tarîhî raya, wayam tarîhî raya heyfa da. Wina? To yî vanê raya gavanî dolaşî. He. Kuyê Çolanco belaşî. Ena kuy Sînag ve kuy Çolan benê. Ya çi zano mi winî vatê yanî. Ey va şimdi Sînag ma qafî biyar, ey va qafî tiya Çolan benê. La mi qay Sînagco da terk kard. Sînagco ê da ê serê, inca karnê. He, ya. Na jî manga to ya? Ez jî ma wa bre. Maşallah. Ama na sorun menda. Nê, par bîya. Ola asmar nêdîya, di mengê ci mendê. Di mengê mendê bizîyo. He. Wala beynê mi nêweno ki na bizîyo. Çi hal o, çi ço? He? Ama bo mi ra, na bizîyo, ez nêrî biyaro. Ez zano. Ey par nêdîya, asmar nêdîya. Esmer jî nêrî ana. He. Ti ya biroşê mi, tamam? Ey par nêdîya, qismet ma biroş. Mêrdek sera şiyo? Şiyo xurbet. Şiyo xurbet? He. O zaman o xurbet ney seyr kiro? E, wa seyr kiro. Wa seyr kiro. O çi kar keno xurbet de? İnşaat mı? Sekro, wala para inşaatî bol o. Banc xalo wa bivîno. Banc, ha, tamam, ma bivîno. Ha, bêro ma bivîno. Nê qeçekê şima yê? Qeçekê mi. Ela berdi. Qeçekê mi o gird o, ha. Jewna kono pembe ko ver şino. Jewna bu. Qeçekê mi gurna bo şino. Tamam. Baran, ti ke ez tirkî vajê se, ez tu firan beçarnî. He. He. Bozê ma vaj, to rê jû kavir gêno. Tamam, bir tane. E, nê çend tenê? 16 tenê. Çend tenê ganim? 16 tenê. 16. E. Ti benê çiraynenê yoksa? Çiraynena. Benê nê çiçî esto vaj? Bizî estê. Bizî çend tenê? Şeş tenê. Poş tenê? E. Yine bize şeş tenê. Ha, bize şeş tenê. E. Ha, nê 16 tenê to? E. Nê şima erînay? E. Esmer. E. Çita çend a? E, çita ci? He. 500. Tega ci 150. E. Şima vay gurute ya. Peki bo mi ra, mi zê zênay bizêkî estê, çend a bizî to? Kole ya. 165 a gurute ke. Kole, ay mi kola. Kole ya, diletanê. Baran. Baba, may bigî. Kamcîn bigirî? Bîya tîya lajim. Tamam. A, nerîya makîya? Nerîye periko? Baran, bo cara nerîya makîya, bêm rast. Nerîye, nerîye periko? He. Kotî ra tê saznê? Ma nerî warî ke. E, nerîye pêro? E. Maşallah. Baba kotî? Baba İzmir. İzmir'de? İzmit. İzmit, inşaat guroyeno. E. Parayı rişeno? Nê. Çira? Kaça verirsin? Oyna newkede şiyo. Çend mengî? Kaça verirsin? Tirkî baba ya kamera kapı kena, bêm ra. Bêm ra, nêgeno ha. Ju mengo. Hele baş. Baş, tena çend a yanî? Ha. Tena çend a? Ha. Nêrosena. E, pazarlık bike ya. Vaj, vaj. Tawanê bi jor biroş, tawanê bin. Mesela çend a? Pazar. 300. Pazarlık bik. Destê xo bide ci. Destê xo bide ci. Keçi karşılığı. Vaj bê war, bê war, vaj bê war. İki tane keçi karşılığı. La ti tirkî var mı, kamera da bakar bir. Vaj çend? Çend? 600 dikene. Bir tane alayım ben. Ju tirkî ma vay, ma ti tirkî vanê, o ciwan. Tamam. Çend a? Ma var. 300. 300? E. Ti qebul kenê Baran? E. Bizêkana degişim. E. Tamam. Sana bir tane, sana iki tane keçi getirelim. Tirkî ma vaj lan kutik. Hêganim, namê to çi yo? Çend tey biyare? Ez ma vaj. Di tane. Di tane? Di tane çiçî? Biz. Di tane bizî, bizî ew bige. Tamam. Merheba hêganim. Namê to çi yo? He? He? Sabiha? Ti çend serrî ya? Tamam. Hı? 4 serrî waya to? Maşallah. Namê to çi yo hêganim? He? Ti şinê mekteb? Tiya mekteb esto yoksa şima şinê Çermûge? Çermûg nêşim, Hesûd. Çi Hesûd? Allah Allah, çi Hesûd la? Hesûd mekteb esto? Yoksa arabaya. Hı? Esto. Arabaya şinê, pay şinê? Araba. Servis. Baran, ti aferin lan, ti zema qisey kenê. Valla şima kar 250 kart. Vallahi. Tamam. Tamam, ma bunu. Tamam, şimdi bunu ver. Ben sana bir 20 dakika sonra. Ma şim naleka xo pazarlık kim. Ha. Xala, ma abo şitê to. Şit. Ha, abo şit çiqas êro? Ha. La nê, nê, qa mi zî estê de var. Mi to êva 4 kîlo yo. Hela. Nê, nê, 4 kîlo. Nê, nê, 3 kîlo. Şima baş çinê de o. Înca çinê? Ma rew zî ya wa mi qaya. He. Ya, zokana. Manga ma zu, evana zu mang zimistan şiyo ziyawa. He. Zimistan ra. Da şima dewar nêdê? He, ma dawa. Dawa dewar. E, ma dawa. Hîrê mengî mende. Na, newe ma dewar dê. Newe? E, rewna nêdawa. Mengê ro. E, mengê bêsî beno. He, mengê di mengê, raşt a. Na rew şit ra şiya. Mi qay xo bidê ci? Ey kuho çinî ya, birayê mi, firengî sotê ma pêro bî wişkî. Aw çinî ya sima rê? He. Ê sima verê la aw sima aw denê. Tava çinî wa, aw bî wişkî tiya. Înî pêro bî wişkî ya. Sontaj çinî yo? Nê, nê, tiya sontaj çinî yo. Allah Allah. Ela ma bun. Ez meymanê ma bi. Meymanê şima bî? E. Tamam, çay esta? Ma çay çi çinî ya. Çay esta, tamam. Ma meyman û xeyr serî çiman ser. Berxudar bê. Ma na nalek jî pazarlık kime. Motosiklet ya ma degiş kim motosiklet ya. Nalek axa nêroşen. Nêroşenê? E. Ma belek xo destîn gire. E, înşallah, înşallah, tamam. Nê, nê. Nê, ama na jî xo çöpa ya, na nêbena. Na. Na. He. Kulakları iki tane. Abo Ömer, Berfin. Bir tane kulağı varmış. E, Berfin. Bir tane gözü. Berfin, çêna mi? Cayê tu weş o ha. He, güzeldir burada. Ma Tirkî vajê se, to fina nîyano. Tamam? Mustafa'yı şimdi ağlar. Bo mi ra, nê çend tenê? Kaç tane? He? Poş. Peki mone ne? Dört. Çar, çar. Çar. Mone? Dede. No? Ju. Mone? Onu söyledik ya. Evde ma vaj lan, kutikî. Ne çend tenê? Kaç tane? Poş. Poş. Na de weş a? Na de